You still dey here dey talk? You are embarrassing me before my queen now. Before your which queen? Is that all your belongings? Ubi na agbele you ho. Omo B. Sir? Oh, you wan carry am now, abi? Omo B, if I were you now, I for don dey run. But since you no run, the body is about to surplus. Jesus. Omo B, hey, Omo B, Omo B. Father, Father, enter, enter, enter. Don't let me near you. Sarah, Sarah, no go carry belle o. Doctor don confirm am. Oh, Sarah, Papa, no, Papa. Fire, fire, Sarah. So all the vomiting you have been vomiting round this compound, na belle you use am get, I'm Sarah. She what? Oh, Sarah, don kill me o. Wetin I wan tell you, Mama? Sarah. So Togo wey dem say make you go go school, na belle you dey carry for that side, Sarah? How many months have you come to do holiday with me? When you don carry belle? Every holiday wey dem say come follow grandpa to do. From Togo, na you don dey find Kianu Agbele you wey. Ah, Sarah, I no go follow you exchange well. What will happen now? You will go inside. You pack your things and you go and show me that boy wey get man to give her the way grab pikin. Dem know as my matter be for area. Dem still went ahead. You no tell dem say you be my grand pikin. When she go, oh, enter, go inside. Pack your things. Go inside. Okay. Pack your things. DJ. Oh. Who dey stress you down? Who dey stress you down? Omo B. Who is stressing you now? Go now. Thank God say you come. Well done, sir. Thank God you go follow me go where I wan go so. Ah, if at all, even if your leg not too complete, I make dem just believe say me. What is going on? What is going on be say, who know that my grand pikin ya? Eh, Sarah, when dem carry come, make come follow me do holiday o. The one from Togo? The one from Togo, gbe. Na dem give belle o. Blood of Jesus, who did that now? Kwa men dem no fear. Eh, oh, Eda. Eh, oh, me o. They are spoiling your reputation. Why are they doing this to you now? I want to, and I be elder for church. I dey always preach. Make people dey keep yourself. Na life dey kill life o. Na life dey kill life o. They give your daughter belle. Yes, na. Can we go and know the individual house now? Now make I say thank God you are here. Make she pack her things. You go inside and bring your gun. Something is happening today. Sorry o, Omo B, but me no really get gun, ya. Oh, wetin we take fight this battle? This one no be cutlass and battle matter. Because that your daughter is so cute. Na she be breast, na she be nyash, na she be tallness, na she be black, cute. Hey, who try to describe her like that? No, as in, you wan follow me go, abi you no wan follow me go again? We are going, but I'm not happy the gbezaba put your hand. Oh, gbezaba, ya go. If no be say I no get option. Where? Come on, come, come. Why did you want to carry belle? Yes, na I want to carry belle. God have mercy upon us. Oh, wait, Baba. Which one you Baba? Show front. Move now. You say what? No need. No, no need. Oga, no need. Who don you this side dey follow you? You dey craze? Hey! Follow front. This is here. The person is here. Ah, omo, please, where say the person e dey? Where you? Come out now. Where the person dey? Where the person? Where you say e dey? Zara, don't play with me. Who is the person? You are playing with your baba. Who be the person? You have to talk again. Move now. You say what? He's the one. Wetin dey print? Omo B is the one. Yeah. Who, me? You dey craze? How you say that small thing wey I drop na give you belle? What are you? Na only me dey do am. Don't put that life for my head o. What is wrong with you now? Omo balance. Baba. Jehovah! Oh! Oh, where I talk, boy? Oh, my body dey shake. Oh, where I talk, boy? No wonder dem say thief dey follow you, dey find wetin dem thief. Dem no dey question am. You no see am o. Dem never. Omo B. Baba. So na you give my grand pikin belle? Oh! I no plan to give am belle. Eh, drink agbo now. That thing was very light and small. How will you say give belle? Na what did they tell so? Omo B. I drink agbo. Zara. Zara. But agbo dilute it na. Oh, look at you, Zara. A very tall, fine, educated girl. E too sweet o. What? Who dey see the top there? Who dey top there? Oh, wow, who dey wet? Zara, look at you. You no see Otedola pikin. You no see Dangote pikin. You no see the who is who in the society. You say na Omo Balance wey the full community dey take care of. When you just be like say you use 1 minute take escape him bedside. Now you go dey open it. You are underrating me and I don't like that. You say what? Are you not proud that person like me want to be your in-law? Why you are saying it now? I don't like it. You still dey here dey talk? You are embarrassing me for my queen now. Before your which queen? Is that all your belongings? Ubi na agbele ju ẹ̀họ́. Omo B. Sir? Oh, you wan carry am now, abi? Based on you don see free wife, abi Omo B? Omo B, if I were you now, I for don dey run. But since you no run, the body is about to surplus. Jesus. Omo B, hey, Omo B, Omo B. Sarah, Sarah, enter, enter, enter. Hey, oh, Baba, no, Baba. I go do now. You go go remove the belle o. What? Remove this o. Hey. Enjoy your weekend. Amebo. Amebo.